Былыргы дьыл бырыман мындаатыгар урукку күн кудай уҥуорхатыгар охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, ойон тахсар күннээх, сырдык ыраас халлааннаах, орто туруу дойду диэн үөскээбитэ эбитэ үһү. Бу маныаха иннинэн сирэйдээх, икки уоттаах чолбон курдук сытыы ыраах харахтаах, икки илиилээх, икки атахтаах, Илэ чахчы дьүһүннээх, урааҥхайбын дэнэр дьон ууһаан-тэнийэн олорбуттара эбитэ үһү. Бу маныаха кулгаахтаах истэринэн, харахтаах көрүнүнэн харалдьыктан көппүт хара олор курдук холоруктанан ойолуур, хоннохтоох айаннаах, хопто буурай эттээх Хаптадьым Баатыр диэн бухатыр киһи үөскээн төрөөн олорбута эбитэ үһү. Буутун этэ буһан, сиин этэ ситэн балыытыгар бүлүйбэт сүһүөхтээх, боотул курдук туттунар бүтүн күүстээх, бухатыыр курдук сананар буолан балбыт, кылгыска киирсэр аналлаах кыыс оҕо кыламаннаах хааһа кыстык сиртэн кылаан өргөһүгэр кылбайан көстөр кырыыстаах үҥүүлээх эбит. Охсуһууга ананан оҕуһуллубут уол оҕо уостаах мунна уҥуоргу мыраантан оһоллоох биитигэр уоластыйан көстөр уһун субуйа батыйалаах эбит. Ботугураан баран төлө тардан кэбистэҕинэ эккирэппитин энчирэппит, эткэй түстэҕинэ тохтуур элиэ кутуруга хорсуннаах этитиилээх, оноҕостоох, элбэрэктээх саалаах эбит. Биир сарсыарда холун кыргыдынарыйа таһырдьа ойон тахсыбыта, киинэ бэрбээкиинин холобурдаах халыҥ төбөлөөх түспүт үһү. Соһуйуон быатыгар соҕуруу халлаан диэкиттэн сүүнэ улахан тыастар этин буолан ньиргийэн иһиллибиттэр. Халлаан ойугар халыйан тахсыбыт, хайа балык хайа ыстаммыт да сүүһүн ортотугар соҕотох сөлүүнү харахтаах, анар илиилээх, анар тутахтаах соҕуруу халлааҥҥа онлуйан үөскээбит уот тумара байҕал иччитэ сор харах сойуо тумус, соллордоох сордоҕой диэн абааһы бухатыыра ааттааҕа ийэ бэйэтинэн үөһэттэн түһэн кэлэн ыллаан ырыа бары турбута эбитэ үһү. Оокуйаан өс була суусталаах үүтүрүүмээн балтыгын үчүгэйгэн оҥостоору сүгүннэри көрөн турабын, эрэнэн биэрбэт буоллаххына эмиһэҕин таһыйан ленталаах иэннээн ээххин этитэн тураммын Ахчы ылан булан элэстиин буолуо, эппиэккин түргэнник атаҕыс Диэбит да атытах моҥкой биэрбэккэ төбөтүн сиигэ манан буолан диэн сэттэ бууттаах сүллүгэһин үөһэттэн таҥнары дайбаан түһэрдэ. Онуоха хопто буорааттаах Хапталдьын Баатыр хапсаҕай үлүгэрдик харбалыс гынан биэрбитигэр Абааһы уолу бухатыыра сыа охсубут омунугар сири үс саҕан холобурдаах тобула охсон кэбиһэн тардыалаа турбут. Хапталдьын Баатыр дьиэтигэр айан киирэн охсуһууга туттар тэрили соҕотохто күүрэ харбаан түргэн үлүгэрдик таһырдьа ойон таҕыста. Түөрт түүннээх күн устата тэлгэһэлэрин иһин көрө ылан куоҥанан ибили тэпсэн кэбистилэр. Кэнникинэн айыы бухатыыра охсоро уорааннанан, абааһы бухатыыра тэмтэрээтэ элбээтэ. Салланнаах сордоҥой субус-сырыа хартыйбыта буолан, тиэрэ баран түстэ уонна маннык диэн саҥалаах буолан сыппыт. Сулукайбым, сулукайбым да, аҕыс ыйдаах ардаҕына аҕыйахта ыстааммын истэн кэбиспэккин, Аһылык күүһүрбүтүн билбэккэм айах аһылыга буоластым дии, элэй-булуй элбии илигинэ дойдубун булууһукпун, аны эйиэхэ эргиллиэм суоҕа Дьиэтэ да үҥкүрүс күлэс гынаат, үрүллүбүт хаба курдук үнтү устунан биирдэ мэлис соҕотохто суоҕу буолан хаалбыт. Онуоха хоптобуруйа аттаах Хаптадьым Баатыр дьэ кыайдым ээ дии саныы турдаҕына, кыыс оҕо ытыы саната үөһэттэн иһиллэн ааспыт. Ый-ыйбыан! Аай-аайбын да соҕуруу халлааҥҥа олохтоох, абааһы уола суор хара, сайыа тумус, солоноох сордоҕой олорор олохпуттан, алааһы чиэбиттэн буорун иччи баран иһэр, убайдаатар убайым, хапталчым баатыр, ир суол ирдээн, том-сом тартаан, миигин быһа да, ийэлээх аакам бытан чылырка быраһайдарын Ситэн киирэн барбыта, онуоха хаптардьым бааты дьиэтин ойон көрбүтэ, хаппахчы ааны аҥалаах сытар эбит. Үс былас уһуннаах үрүҥ көмүс суһуохтаах Үһүмэччи Куо диэн солонноох сонтоҥой ааһар албаннаах күлэтэн илдьэ баран кэбиспит. Онуоха Хаптардьым баатыр хары тыа маһа хаһатыар диэри хайа барда да, тэлгэһэтин оттутугар тэлэкичийэн кэлэн эккирэппитин энчирэппэт, эрбэлээхтээх кураах саатын кулгааҕын эминньэҕин тиэли төлө тардан турбутугар, элиэ кутуруктаах оҥоһугар ботугураан баран Төлө тардан кэбиспитигэр, онуоха абааһы уолун көхсүн хараа тиийэн батары түһэн кэбиспит. Онуоха абааһы уола кылынан бүтэн баран хэттон хэттэ, ааһар албаан киллэрэн, тыймыыт үөн буолан сиргэ түһэрдэ симилэнэ сүтэн хаалла. Хаптадьын бааты хопто уоруй атынан көтүтэн тиийэн кэллэ, балты ханна атаан суох эбит, соллонноох сындаҕай Кыыс ол сүрдээх хоту көмүс биэлэ хоротун баран ыйыстан көрүстэ, Хаптадьын баатык хайыан даҕаны буолбатах, эркэччиннии турдаҕына алааһын саата үүммүт аах хатын олохтоох аан алахчы хотун саата үөһэттэн дуорайда. Үс былас усталаах үрүҥ көмүс суһуохтаах, үүт үмүрээн балтыын суор харах сойуо тумус, солонноох сордоҕой обургу, сүрдээх кудуҥ көмүс биһилэх оҕуруммута күрэтэн иччэн аллараа дойдуга аат түгэҕин арыы бэтэрээ түүр олохтоох аан мэнэри кутаҕын тимир элэрик чиэтигэр харабыллата сытыаран, ону эн илэ бэйэҕинэн охсуһаҥҥын кыайыа суоҕа, или халаан харбала күн сирин күлүмэх кустээҕэ улахан охсуһууга уһаарыллыбыт уот чалҕан диэн улуу бухатыыр эрэ кыайар сөптөөх, онно тиийэн көрдөс. Иитиэм истэбэтиэм диэтэ даҕаны катта уойа аттаах Каттадьын Баатыр илин-илиэнэ кэтитэн-кэсэтэн чиэн уот чабаатын кэтэ тыппыта үһү. Эһээ, баһаа, дьэһээ, баһаа, убайдаах убайым күн кустааҕа, атахтыын араакытын кулгаахха истэ билэ сэргэхтээ, аттаах да ахсааннаах, эн үс баасустаах, үрүҥ көмүс суохтаах үүт үймэлээх куобалтымын Аллаа дойду абаһатыттан быһан ыла күннээх буоллаххына кэргэн киһини аныыбын, онон туох диигин эппитин билэр убайкаам. Дьиэ бу айыы аймаҕын таҥастаабыты, күн улууһун дьонун көмчүлээбити, ил суола илгииртэн тоҥ суола тардыылта, тоҕо тыган тил сатаммат диэбит да, арҕаһыттар анньаннар үс хос кынаттаах Үмүрүччү маҕаната харылыырын 88 ааһар албастаах, аан мэнэри кутаҕын олорор уораҕайын диэки өрө мэгитэн көтөн күпсүйэ турдаҕа. Кэннэ хапталдьын баатын хаалдьыттан көппүт хара уулар курдук хоолтоонон ойуолуур, хоннохтоох айаннаах хопто ууратыгар хапкынан түөй даа үс түүннээх күн өлгөлчү түһэн тиийэн кэлбит, сол харах сойуо тумус солуоннаах сордоҕой уруккутунааҕар өссө аатан күөлбүт күөннэммит хапталдьын баатыр койоот даҕаны алдьах-алдьах гынан ыллаан ыыра ыстаммыт. Нойкоон да нойкоон, урукку сылыыга уһун уҥуоххун урусхаллаабакка хаалбытым. Дьэ билигин сэттэлээх биэскин ыларым буолуо. Эбит даа, сэттэ ууттаах сүллүүнэн сиэйи-халты түөлбүтүнэ барда, сонно тута Хапталдьын Баатыр үс халлаан үрдүтүгэр олохтоох, үүн тунах ыаахтаах, үүт тумарыктаан утаа чиийэттэн көрдөстөҕө. Дьэһэ баһа, дьэһэ баһа, эчидэтэ диэн. Этэн баран аҕырыйах икки ардынан, көрөн баран чипчириэх икки ардынан өрүһүйдэх буоллаххына үрүҥ тыыммын өрүө оҕус эрэ. Сээбэ буту курдук быһыстанна, абааһы уола тыынара кылгаата, тэмтэрэрэ элбээтэ, сыа охсор үксээтэ, хопто буурайаттаах хапталдьын баатыр түннэри охсон түһэрэн, хара быарыттан хамыктаан туран моойдоох баҕын быһа охсон ылбытын, үрдүк халлаан хаанымсах хара маҥаас суора халаахтаан кэлэн бэлэһэ мэҥҥэстэн кэбистэ. Ол кэлин кырыыта өрүстөөн кыайбыт киһи быытынан Хапталчын Баатыр хапта буорайаатыгар олорон орто дойду туһаайан өрө холоруктанан айанната турбута эбитэ үһү. Ити кэмҥэ Вачулхан бухтуур аан мэнэрик удаан Оройунан уһуктаах тимир өлөрүк дьиэтигэр уйутан тиийэн кэлэр, аны буоллаҕына абааһы буолбухатыра аан мэнэрик обургу номнуо билэн олорор эбит. Нойкоон, нойкоон, кыыскар аранан көҥүл сахсыйан күрүө бараат, туһааннаах ойоҕун быччаан баран «Көрүллүө, ха-ха-ха» диэтэ да, от чаҕылҕах турар сирэ барыта тимир үөрбэ бара түстэ. Ити кэмҥэ хопто буолуйаттаах хапталдьын баатыр обургу дойдум дьолун манан буолуо диэн ахсын атынан айаннаан иһэр, онуоха тус иннигэр туруорбах балаҕан тунааран көһүннэ. Балаҕан иһигэр көтөн киирбитэ, эмээхсиннээх оҥордон ытаһалар эбиттэр. Күҥҥэ көстүбүт көмүс чычаахпытын, күн сырдыҥыта баттахтаах, ый тумурҕатан ньуурдаах, күн аннын көлүгэ көмүрдээн куо сиэммитин арҕаа халлаана баата алтан бас, уойун талан барыыта үс хонно. Айыы киһи таары анааччынан көрөөххүн, түнтэһэлээх буолуоҕай, күндээн куо сиэммитин көмүскээн быһаанааххына, кэргэн киһини аныыбыт диэн хаар маҥан баттахтаах оҕонньордоох эмээхсин сахтара утуруйу кутуһуйбут. Ама кырдьаҕастыы кыһарыйбыты, айыы дьонун атаҕастаабытын көмүскүүттэн толору тылын толут сатаммат, эппит тылын биир сиэҥҥитин булан аҕалыам. Диэбит да арҕах халлан өрөһүтүн диэки көтүтэ турбута эбитэ үһү. Өр да айаннаабыта биллибэт, өтөр да айаннаабыта биллибэт. Арҕаа халлаан абааһыта алтан баас бухатыыр олорор уорайыһар ойутан тиийэн кэлбит. Онуоха абааһы бухатыыра Суһархана тоһуйар Көрдөбу, көрдөбу, кэлэ охсубутун кэбэҕэһин, мин диэтэх киһини күүскүнэн кыайаҥҥын, кыһыл эппин кылбастыы иликкинэ, күндү чычаахпын биэриэм ээ суоҕа, диэбит да сүүнэ улахан сүллүгэһинэн сиирэ дайбаан түһэрдэ, охсуһуу улахана хапсыһыы кытаанаҕа манна буолла. Тохсус күнүгэр Хапталдьын Баатыр хаптас гына биэрээт, холорук курдук эргичийэн тиийэн абааһы уола атаҕын эҥиирин быһа охсо кэбистэ. Ол кэнниттэн өрүһүнүй бокуой биэрбэккэ, үрүҥ сүүнүн туһунан туора сайбаан төбөтүн быһа охсон кэбиспит. Ылбычын ойон кэлэн абааһы уола алтан бас, оройунан уһуктаах тимир килиэ дьиэтигэр көтөн түспүтэ үһү. Кэрчик тааҕына күн көмүлэ оонньообут, көмүлүтэ суохтаах, үүттээх сүөгэй үрүмэтин курдук туналыйар туус оонньуурдаах, көрүөххэ кэрэ дьүһүннээх, нарынтан нарын таалаах кыыс оҕолоннооҕо нуоҕайан олорорун көрөн, сүрэхтэх быара уулунна, сүһүөҕэ хамсаата. Хопто буурай аттаах Хаппалдьын Баатыр көмүлүрдээн куону абааһыттан босхолоон, ахсым атыгар мэҥэстэн, төрөөбүт төрүт буоругар алаһа дьиэтигэр тиийэн кэллилэр. Урааҥхы саха үөрүөн быатыгар тус илин диэкиттэн уот бухатыыр үс хос кынаттаах, үрүҥ көмүс суһуохтаах, үүт үрүмэйээни мэҥэстэн көтүтэн иһэрэ көстүбүт. Уруу дьонун үөрүүтэ үс төгүл үрдээбит. Эдэрдэри айхаллаан алгыс бэрдин түһэрбиттэр, өрөгөй ырыатын тарданнар үөһээ айыыларга үҥпүттэр, ойууннар, удаҕаннар уруйдаан барбыттар. Алгысчыт манна арчылаабыт, үҥкүүһүт манна үҥкүүлээбит, ырыаһыт манна ыллаабыт, олоҥхоһут манна олоҥхолообут. Үрүҥ күн анныгар урааҥхай саха уһуоҕар Орто туруу дойдуга дьоллоох олох түстэммит.